Phatna nei khawm ni. A banin ah hong it zaw ning cih tawh, din lamin ah nei khawm ni maw, mi vekpi in ah hi thei khempeuh ding kawm ni. song. Theme song i sak khit ciangin ah patna thu ngetsak dingin ah Sia Thang Khek zahtakna tawh cial hi ni. Kiamna nei ni. A nungta tawntung ka biak uh Topa Pasian, na Sabbath siangtho nite cidam takin nong zatsak manin lungdam ung. Kong pai peuhmawhna, khelhna le ngaihsutna hoih lote khempeuh mawhmainate hong pia inla, tuni a kong biakpiaknate uh a gimnamtui nong sang in. Hun le vai khempeuh a kipat pan a laizang a tawp dong na Kha Siangtho in nong ompih a nong gualzawhpih ding lunggulhin, sihna pan hong tankhia ka Topa Jesu min suangin na khut siangtho sungah hong ki-ap kik hong sang in, a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Tuni-in ah ei teng cidam ludamna hong pia, ama biakinn sungah hong kaikhawm i Topa minthang ta hen. Tuni i lesson kam ngah Lai Siangtho simna hong nei ning. Mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin na nasepna uhah Khrist Topa na a sem na hi uh hi. Kolosia lian 3, a neu 23 le 24. I Lai Siangtho simna mimal kim tan ciat ding biak Pasian thupha hong hisak ta hen. Hunte paipah ni inah, tu inah gamdang tangthu genna Pa Piang tung pan a ngai hi ni. Sabbath Shalom. Tuni-in ah hun hoih hun pha hong pia, cidam lungdamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam masa ing. Tua bek tham lo-in ah hun hong pia Sabbath School Department lam panin zong nakpi takin lungdam mahmah. Tuni February kha 25 i gamdang tangthu zak ding a thulu in Pastor ahih kei leh gam sung ki-ukna lam a saisiam mi cih thulu hi. Hong genpa pen Jacob hi. Tanzania gam pan hi. Tanzania gam mi Jacob in kum 7 a phakin pastor suak dingin Topa in ah sam in cih a man thei hi. Ahi zongin kum 10 phak ciangin pastor suak ding maw, gam ki-ukna lam a saisia suak ding maw ci-in lungka mahmah hi. Gam ki-ukna a saisiam mi suak ding a olzaw tawh kibang hi. Gam ki-ukna a saisiam sia tampite in Jacob zong amau tawh gam ki-ukna a saisiam sia a semkhawm dingin nasia takin hanthawn uh hi. Amaute hanthawtna hangin Jacob in ah Jacob huzap zo mahmah hi. Jacob in gam ki-ukna a saisiam sia suakna ding a kiphamawh hih theihna nei hi. Nasep olin khasum zong tam ding hi ci-in amaute in kamlam uh hi. Amaute kamlapna le a neu lai-in pastor suak ding Jacob lunggulhna hong kileh ngat mawk hi. Tanzania gamah pastor-te adingin Adventist pawlpi neih Arusha University ah thusinna kibawl hi. Tua thusinna adingin sangsap, boda sap le an man ding sum tampi kisam hi. Jacob adingin kumpi pan huhna ahih kei leh sangkahna panpihna sum ngah ding na pet om lo hi. Jacob in Pasian ze-et ding khensat hi. Sawmah khat le sumpi piakna ah amah citak hi. Malakhi a lian 3 a neu 10 ah, kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note Topa Pasian kiangah nget ding aman a khensat ta hi. Jacob in, Topa Pasian aw, gam ki-ukna a saisiam sia sem ding ka hiam? Ahih kei leh nangma na sem dingin hong zang ding na hiam? Nong sapna bangbangin sem ning, ci-in a khensat hi. Jacob in, Topa Pasian aw, ama adingin bel pastor sep ding sangin gam ki-ukna saisiam sia sep ding mun sangzaw tawh kibang hi. Thu a nget khit phetin khawk sung kem pastor khat in maikal Sabbath ni ciangin ama khawk sung pawlpi khatah Pasian thu a gen dingin phone tawh sam hi. Jacob zong tua sapna sang pah hi. Sabbath ni Pasian thu a gen khit ciangin pastor pa le pawlpi mite in a thugen hoihsa in Pasian min phat cih a theih ciangin ah Jacob angtang mahmah hi. Jacob in pawlpi tuamtuam ah Sabbath ni simin Pasian thu gen ta hi. Tua khit ciangin tan 8 sangah pawlpi kemsia a huh sem dingin aman sapna ngah hi. Pawlpi kemsia a huh nasep a sep sangin media le IT company phuat ding bekbek ama lunggulh ahi hi. Company pan a ngah sum tawh Arusha University ah sang a lut zawhna dingin a kicing sum Pasian in a vaihawmpih nadingin Topa in nangma nasem dingin nong sap lam ka thei hi. Hehpihna tawh university ah sangsap, boda sap le a man ka piak zawhna dingin ama khan hong pia in, ci-in thu ngen hi. A sawt loin media le IT company tungtawnin university khasim a bei vekpi piak zawhna dingin a kicing sum hong ngah ta hi. Gamdang a om a lawm tampite in zong lamet het loin sumkhak uh hi. Jacob in cik ciangin university ah pilsin leng hoih diam ci-in ngaihsunsun ta hi. Tua khit zawh ciangin university tawh a kinai pawlpi khat ah pawlpi kem huh sia sem dingin amah sam uh hi. Tua pen a lamdang diak sapna ahi hi. A hangin Tanzania gamah tua bang nasepna pen Pasian thu tawh lukhu nelkai a ngah loh sia nasep ding hamsa mahmah hi. Jacob in tua sapna sangin university ah sangkah ta hi. Tu-in aman vante guangguangin university ah sangkah dingin kithawithawi ta hi. Ama thugen in khangnote tungah a huzap, ama thugente in khangnote tungah huzap mahmah hi. Upna ading zat theih pah dingin a bawl sermonte zaknop sa mahmah in laibu tawh a bawlsan laitak ahi hi. Ama nuntakna en etkik ciangin kum 7 a phak lai-in Pasian in ama na sem dingin a sap ahih lam muanmawh nading om lo hi. Ka tunga piang na lamdangte pen Topa Pasian in ka neu lai panin hong sap lam ka theihna ahi hi. Tua pen nidang lai panin Topa Pasian in ama naupan lai panin a sap mah bangin tuhunin zong khangnote sam lai ahihna a kitheihna in ci-in Jacob in genkhia hi. Tu quarter masa Sabbath School sumpi, tu quarter masa Sabbath 30na sumpi pawlkhatte pen Aurasia University ah ngimna tuamtuam adingin a kizang ding inndeipi thak khat Pasian tawh kisai laisin nading le Pasian nasepna adingin thusinna ading laisinna inndei lam nadingin kizang ding hi. Tu zingsang gamdang thuthak zak ning, tua teng inteh, lungdam. Gamdang a om i sanggamte tangthu kician taka hong gensak ahi Pa Piang tungah lungdam mahmah hang. Tuna Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Sia Khup Pite innkuan sam ni in ah, tua sungin ah sumpi donna nei ni in ah, donsak dingin ah Buainu le Buaimuang. Dong thei dia? Oh, Buaimuang. Oh. Tua le Muamuang hi zaw maw? Oh. Buainu le Muamuang ci nei le. Tua khit ciangin ah sumpi apna hong neihsak in ah Pa Piang mah cial ni maw? Siavuante damsak zo. nei lo, kiang nei lo nong itna. Sian le vei pan kei nong ken, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Sabuante damsak zawh lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong hongsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le vei pan kei nong ken, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le vei pan kei nong ken, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Sian le vei pan kei nong ken, sun le zanin kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Sumpi am ni. Van a sang belnam kong biak uh Topa aw, tuni-in ah na Sabbath ni siangthote ko unau tomkhate in nong mutsak, nong zangsak na hih manin nuamin na min siangtho kong phat uh hi. Topa aw, tu hun sungah Topa, nangma nong piaksa sum tawmkhate ka kikhon uh hi Topa. Hih sumpite Topa nangman hong zekpih in. Gamdanga om Tanzania gamah Acacia University ah nangma nasep nading Topa, nangma thu le la sin nading inndeite le leitung pilna lai sin nading inndei tampite kisam ahih manin, hih sumpite Topa nangman na zang inla, hong piakhia mimal kim ciat ah zong Topa, hawhna ciahnate ah daupai lawhcinnate hong pia inla, mailam hunah tampipi a khia zo leh nangma gam le lei a dingin Topa kote muhna zuanate ah daupai lawhcinnate hong pia suk ngiat lai ta in. Tanzania gama om Jacob bangin ah khangno mimal kim ciat nangma na sem dingin ah hong sapnate kote in za in ah, gamdang a om sanggamte tungtawnin ah nangma sungah khalam kivungvuna le khalam thahatnate nong hihsak ding Jesu khat bek min suangin sumpite kong ap uh hi. Sang bana mang kong piak Topa Pasian aw. Aw kihual tak le thangah huai takin ah Pasian min phatna neihsak ahi Sia Khuppite innkuan tungah lungdam mahmah hang. Bek tham lo in ah sumpi hong donsak ahi i naute ahi zongin ah sumpi apna hong neihsak Pa Piang tungah zong lungdam hang. Tu in ah a banin ah lesson hun hi ding a, tua sungah pen naupangte inn nung lamah sia siamahte in makaihsak dingin ah, hih lai munah lesson uh hamte makaihsak dingin ah Sia Mang Pu hi ding hi. Lungdam. Kei le, Happy Sabbath. Hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni pen lesson makaih ding Sia Mang Pu hi in ah, amah zong vai kisam vat a omte ah hong gen in ah a lem loh ding thu, tua manin ah keiman hong la hing. Tu lesson pen guai, tu quarter bu pen hoih cih takah a hoih hi mai ve aw mate. No zong hong kuppih ziahziah unla, i lesson thute pen kikup huai. Tu tunga bang bel a diakdiakin ah khangnote bang in ah, amau a dingah a lunglut huai mahmah ahi ve maw. In ah kikum to zel ni in ah, nunga pen bang hiam cih leh hih a neu pente nangawn ci in ah, pawlpi sungah ahi zongin ah i na phawk khak het loh a neu pen ah i ngaihsut khakte ahi zong, Pasian in ah hihte khempeuh zong a na mangngilh dek lo ahihna thute mate, tuate sin to hi hang. Tu tunga i lesson giatna a ding pen bang hiam cih leh lawhcing dingin geelna. Lawhcing dingin geelna. In ah lawhcing dingin geelna cih thulu hi ding a, i Lai Siangtho kamlot ngah pen den a chairman-te i sim mah bangin ah, mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasepna peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Guai, hih pen thu hoih mahmah, thu a kisam mahmah hi mate. In, pawlkhat in ah i nasepna, i nekzonna a tuamtuamte ahi zongin ah, mi nasep, mi khut nuai-a nasep dinga kingaihsun ahi zongin ah, tua bek tham loin ah, ei met nading ahi zong maw, a dang ngaihsun loin ah, ei met nading ahi zongin ah, i pute lungkim nading ciang ahi zongin ah, tavuan a yah a zong i sep om ding ahi hangin ah, nasepna peuhpeuh uh pen ci maw, Pasian nasem bangin kingaihsun un. En, hih tengah a zaizaw in ah zong i sin suksuk om in cin. Tua pen mi lawhcingte i lungsim hi cih maw, hih takah om hi. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uhah Khrist Topa na a sem na hi uh hi. Thungetna tomno khat nei ni aw leh. Topa, lungdam ung ei, tuni in ah na thute kikum ding hi ung, na Kha Siangtho in hong ompih in. Keimah na ta micing lo pen makaih siamna, hilh siamna le Topa, tuni in ah kikum in ah Topa, hun nuam takte nong zatpih nang Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kei le, lawhcing dingin geelna. Lawhcing dingin geelna hi in ah, mi lawhcing i cih pen, guai, i en penpente hi ve maw. I en penpente hi in ah, i lawhcing i cih ciangin ah, a lawhsam hi lo in ah, lawhcingte pen a lawhcing ahi ve maw. En, lawhcing pen lawhcinna a tuamtuam om in teh, tu laitakin ah Elon Musk, leitunga mihau pen ci mai ni maw. Lawhcing mahmah, amah nasep tawh buai cih taka buai. Zi nih vei thum vei bang khek man lai e man maw. En. Ka cihnopna, na khempeuh ah kilawhcing kim lo ding. I lawhcing nuntakna ahi zongin ah, i Khristian nuntakna muhna ahi ve. Tutung in ah i et ding pen ahi na. En, sawma khat hong pia un. Thupha kong pia ding hi ci-in ah, tu dong pia in ah, ei gam thumna la leng zo nai mahmah lo mate. Ahi dia. Dam loh hun la tam ei. Mi banga la sum nei la om kei ei ci-a phun ding hi leh, i phun ding tam lua. Ahi hangin ah, hih lawhcinna i cih, Pasian tungah i cihtakna tungtawn ah lawhcinna pen bang lam kawk a hiam, tuni-in ah sin ding hi hang maw. Mi tampi in lawhcing takin nungta nuam ciat uh hi. Ahi hangin hih a puksa leitungah kamsiatna le lauhuainate in a hunhunin hong tung thei ahih manin tua ngimna zong picing zo lo hi. Tua ahih manin lawhcinna cih pen bang hi ding hiam? Lawhcinna. Aw, hih takah bang om hiam cih leh, Egypt gam mah Joseph tangthu en in, lawhcinna khat hi lua hiam? Sermon deihtakah i piakte pen a ettehhuai mahmah ahi. Maw, thong sung panin ah kumpi tokhom ah, ahi na, kumpi inn ah, ci-in ah Joseph i nuntakna, a neu lai pan a thong sung a kiat a, thong thukpi, thong mialpi sung panin ah Topa in ah lamto in ah kumpi suak hi. Maw, conclusion a tawpna pen ngaih nuam mahmah ahi ve maw. En, Joseph pen Pasian mi mah ahi ve mate. Joseph i nuntakna pen en leng a sanggamte a hotkhiatna tungtawnin ah amah pen Jesu a kawk ahi ve maw. Ahi hangin ah hih takah thong sungah a keng, a kia khat ahi Tuiphumpa Johan ta leuleu ei le. Thong sung panin ah amah pen Pasian in a gawtna khat zong om tuan lo e maw. Ahi hangin ah thong sung panin ah koi takah pai a leh, koi takah pai? Han ah pai hi ci ei ve. Khat kumpi inn ah tung a, khat pen han ah tung hi. Thong sung panin ah bang ci hiam cih leh Salome in mate, Johan i lu deih ing a cihte a, kumpipa in ah a ngawng tansak in, tua teng tawh amah si in ah han ah pai suak ei ve. Tua mi lawhcingte nih e le, amau i nuntakna bek tham lo, lawhcinna pen bangci danin ah definition bawl ding i hiam cih mate, tua ngaihsuthuai mahmah hi ci maw. Ngaihsuthuai mahmah hi ci. Kei le Sunday ni na maw, Sunday ni ah en ni na. Hih takah a diakdiakin ah khangnote, zi pasal a nei nai lote ahi zong maw, tuate adingin ah thupi diak e maw. Paunak khat ah bang ci hiam cih leh zi nei in. Na tuah a leh na lungdam mahmah ding a, na tuah kei a leh mipil na suak ding hi ci se. Zi na tuah kei a leh philosopher hi ven maw, philosopher hi ci pen mipil ahi ve, mipil. Leo Tolstoy zong pen amah lai at siam mahmah, a minthang mahmah hi na. Ahi hang a zi lel citciat in ah, a zi lelhna tungtawn a innkuan nuam tangthu pen a gelh pen awngmian mahmah se ve maw. I cihnopna, i nuntakna ah a kisam tampi om mate. Khat veivei ciangin ah i kicin lohna panin ah a kicin theih nading lampi tampi kimu e maw. Himah leh tuni-in ah a kimtaka Topa maipha zonga khata sang velvala a dangte nei lo cih khawng sangin ah maw, Pasian deihna tawh i gualzawh den ding pen tua pen kisam pen hi maw. Thuhilhna a lian 12 a neu 1-na. Thuhilhna a lian 12 a neu 1-na bang ci hiam cih leh, na khangno lai-in ah nang hong bawlpa phawk in, ni hoih lo ni siate maw, tuate le nuamsa nawn keng na cih ma-in na khangno lai-in ah nang bawlpa phawk in ci. Khangno hong khang cinga mihing kisap bulpi an puan inn cihte ngaihsutin hong nei ta hi. Jesu mahmah in kisapnate mah bawl masa ding ci-in Pasian ukna le ama deihna zong masa unla, tua hileh na kisap uh dangte khempeuh hong piak thuah veve ding hi, na ci hi. Khangcing khin zo napi, khangno lai-in Jesu a teel lo mite, kemcing siamte ahih theih lai nadingin teelna hoih teel theih hun om lai hi. Khangnote ahi zongin ah, khangcing khinsate ahi zongin ah, mate, hun beisa in ah i neih, i na teel kei zenzen a le zong pen hun om lai hi, ci ve maw. Hun om lai in ah, ahi hangin ah hih takah bang om hiam cih leh, i teel ding pen a masa penpen in ah pilna ahi zongin ah, hauhna ahi zongin ah maw, a tuamtuam om kha mah inteh, hihte lak panin ah Pasian ukna le ama deihna zong masa un, hih Jesu i kammal pen thupi mahmah hi maw. Khangnote ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, a taktak a zi nei, ta nei khinte a dingah zong zon masak ding i cih pen, a tua tawh kituak lo in ah i zong masa, i zong masa nawn kei ta zongin ah ei a dingin ah lampi om lai hi cihna maw. Ahi hangin ah a diakdiak in ah khangnote a dingin ah Piancil a lian 28 a neu 20 panin 22 i et ciangin ah, Jacob in khantawn a dingin kha lam le sum lam mah ah teelna thupi pawlkhat nei thei hi, ci ve. Jacob. Guai, Jacob i nuntakna i et ciangin ah a pahtak huai mahmah bang hiam cih leh, aman mailam hun a ding geelna nei e maw. Zong huai ham kha mah e. Ahi hangin ah aman mailam hun a ding geelna nei. Esau ahi a leh bang ci hiam cih leh, a hunte hong tung na ve ci-in ah ama hihna ciangah nuamsa in ah ut banga om in ah mailam hun a ding geelna le ama dinmun tak kisittel lo ahih manin ah tampi khial e ve. Jacob ahi a leh a sanggampa dinmun teng zong ip lah ahi ve mate, ahi na. Tua ip lahna zong pen a taktak in ah a hoih lamah ngaihsun leng, eng ci mai ni maw, en hoihna. Tua in ah amah pen hiah Pasian thupha tampi tak muh theihna nei. In ah a sanggampa tungah a khelhna tungtawn ah a lungsim zong lungkham mahmah, Pasian kiangah khitui luanga thunget hun zong tam mahmah ding ahi ve maw. Khangno laitakin ah bang ci hiam cih leh, Pu Van Neih Tluanga in ah maw, thugen siam mahmah in ah, amah pen hih motivator ci-in ah mi thuhilhna. Tua pan ah bang ci hiam cih leh, khangno lai maw, naupang bek tham lo, khangno lai-a a lungkham lote khangto ngei lo ci. Lungkhamna nei lote. Na mailam hun ding ngaihsun ding, lungkham ding, Pasian kiangah ngen ding, geelna nei ding, ihmut lo a i ngaihsut hun zong tam ding, tua panin ah khantohna kinei hi ci ve maw, khantohna kinei hi ci. In ah hih takah zong Piancil ah maw, Pasian kiangah, Pasian in ah bang ci hiam cih leh, kei pen na pa Abraham le Isaac Pasian ka hi hi ci. Jacob in ah zong tua takah Pasian, ama Pasian ahih nadingin ah tua teng, tua teng nong hihsak leh ci-in ah, tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, Topa pen keima Pasian hi ding hi ci maw. Tua takah kiciamna nei ngam hi maw. Aman, ama geelna, a tupna, a sawmna teng, tua teng nong gualzawhpih leh nang pen keima Pasian na hi ding a, keima Pasian ahihna bang tawh lak ding a hiam cih leh, a neihsa khempeuh pan a sawma khat tawh maw, tua biakpiakna Pasian min, Pasian zahtak kikna maw, tua lah kikna pen nei ding hi ci. Tua hi in ah Jacob in ah ama i nuntakna ah Pasian zong masa hi ci ve maw. Piancil a lian 29 a neu 9 pan ah 12 sim in, Jacob nuntakna hih thu a pian hun bang hangin thupi hiam? Jacob in Pasian tungah khalam ki-apna bawl khit ciangin Topa in tuikhuk gei-a Rachel kiangah makaih hi. En ni ve ua maw. Deihtaga thu ngen in ah suangtum bek lukham a a om lai, tua taka vantunga kahleite mu in ah Pasian in ah maw, khalam tha ngah kik in ah, zingsanga suangtum khat la in ah Ebenezer ci in ah, Bethel ci zaw mate, in ah, tua ci in ah, tua khit teh Pasian kiangah vai teng a ap taktak ciangin ah Pasian in ah gelsak in ah, a pu Laban te khua a tun ding ciangin ah, a khua gei-a, tuikuang gei-ah maw, Pasian gelsak ahi Rachel tawh kimu hi se ve maw. Lamdang numei tampi om kha mah inteh, tua a pu Laban te khua ahi Rachel tua dan ah a kimuhna uh kidot buai om lo in ah, innte zon kul lo in ah Pasian i gelna sungah a omna pen, hih pen Pasian a zonna hi ci maw. Na lawm in, kitenna sung lut ma-in khantawn a ding khalam khensatna bawl masak huai mahmah hi. Na lawm in bang sung tung ding cih a theih masak kul hi ci ve maw. In ah hih takah bang om hiam cih leh, kiten ma-in Jacob in thu ngen cihna hi ve maw. Ama koppih a ding thu ngen. Thu ngen in ah tua tungtawn ah Pasian in pia maw. In Mi kiangah i nget bel i zi i ta ding, mi kiangah i nget bel nuam khol ken cin a hiang Pasian kiangah nungakte tangvalte i nget ding kisam mahmah cih pen hong kilang hi ei. Maw, Pasian in ah zong tua a ngetna tungtawn in ah Jacob pia hi. Pastor, Doctor maw, tua Pastor Chan Sanga in ah bang ci hiam cih leh, ka tangval lai in ah ci, ka thunget pen ka zongsang lua in ah, lup dingte a ka thunget pen Topa aw, zi hoih mahmah hong pia in ci in ah, tua tawh thu ngen in ah ka lum zel hi ci ve. Tangval lai a maw, Topa zi hoih mahmah hong pia in ci in ah, tua ngeina seh lo kha in ah ka zi neih khitte zong ka ci kha zel ci se ve. Zongsang lo kha e maw, zongsang lo kha in ah. Tua zah dong a, zi hoih, pasal hoih pen Pasian kiangah i nget ding kisam cihna hi ve maw. Tua khit ciang in ah hih takah bang om hiam cih leh, bang sung tung ding cih theih masak kul hi. Hih mi in a ki-ap Khristian ahi beek hiam? Amah bang peuh sem hiam? Hih mi in sangsia, zatuisia, upadi lo kho maw cihte zong maw, kei zong e, koi bang nuntak zia nei ding, kitenna in kidot cian phat ding, dotna pawlkhat, pilna laitan bangzah om, mopawi bawlte bangzah bei ding, geelna tawh neihna, tua pen kisam hi ci ve maw. Zi khat pen hih nu ngai ing, hih pa ngai ing cih ziau hi lo in ah, i lungsim ah hih nu tenpih leng kei ka kha bangtan tung ding ahi zong mate, ka nuntakna bangci ding, a taktak a hih taka sangsia maw, zatuisia maw cih khawng zong pen i nasep professional zong kisam mahmah hi. Ahi na, professional zong kisam mahmah in ah. Tuate i ukna khawng zong kisam e maw, i ukna zong kisam. I koppih, i zi, i pasal ding pen bangci dan a hiam, kei tawh ka kituak diam, ka nasep a kituak diam, gentehna in ah pastor khat le sangsia khat bang, ei Zogam ah mate, tua bangin ah kiteng ding bang hi leng, a sangsia mundang a piang ding in ah, a pastor mundang a piang ding in ah, innkuan nuam a om ngei diam cih khawng zong mate, i sepna tungtawn ah. Tua khit ciang in ah khat, Pasian thu a uk het lo khat in ah pastor khat tenpih leh bang a ci diam cih khawng ahi zong maw, i ngaihsut ding kisam mahmah hi ci. Tua khitte mopawi bawl leng bangzah bei thei ding cih khawng zong ngaihsut huai ci lai mate. Tua ciang nangawn ah ngaihsut ding, i koppih a ding, hih dinmun teng keima vaipuak dingin ka sem zo takpi diam? Khat veivei ciang in ah zi neihna, ta neihnate pen gelkholh ding a kisam tampi om ahi ve maw. A kisam tampi om in ah, ahi hangin ah tampi takin ah gelkhol lo in ah a tangtang a hong om sam. Himah leh Pasian a zahtak le Pasian sungah a ki-ap a tate in ah a taktakin ah ci leng bang hiam cih leh gelkholhna om ding hi ci. Hih nu hih pa tawh kiteng leng bang ci ding hiam, ama nasep bang hiam, kei nasep bang hiam, kei dinmun bang hiam, bang ci-in ah kalsuan thei ding ka hiam? Ellen G. White in ah bang ci hiam cih leh, nupa kitenna pen hih leitung bek tham lo, hong tung ding leitung nangawn ah maw, tua dongin ah sukha hi ci. A gen nopna bang hi mah ahi ve maw ti. I zite tungtawn ah Pasian tawh kinai thei a, i koppih i zi i pasalte tungtawn ah Pasian tawh zong kigamla thei in ah, tawntung nuntakna nangawn kitan thei ahih manin ah maw, khangno khat in ah tua hunte Pasian ap a, Pasian deihna bangin ah i zon ding kisam hi ci maw. Korin nihna a lian 6 a neu 13, 14 le 15 ah khantawn lawm ding zonna ah hih thukhun in bang thupi sak hiam? Kitenna hoih ngah teitei ding cihna hi pah loh hang a hoihzaw khamtang ding nadingin koi bangin hong huh thei ding hiam? Hih takah Korin nihna a lian 6 a neu 14 le 15 bang hiam cih leh, upna kibang lo, mate, upna kibang lote tawh hakkol puakhawm kei un ci ve maw. In, a masa penpen in ah upna i cihte Christianity, mate, ei Christianity le gentehna in ah biakna dang khawng zong hi ding ahi ve maw. En, tuate bang pen buaina tampi tak a tuak om a, tua khit ciangin ah, a Christianity bek ah zong denomination ci-in ah pawlpi tampi tak om a, i upzia, i kalsuanzia tampi tak om a, tuate tawh i kiten ciangin ah bangci danin ah ngaihsun in ah maw, eite in ah tua ci kei un cih hi lo in ah, tua tawh i kitenna tungtawn ah bangteng pilvang ding a, bangci danin ah ngaihsun ding i hiam ci maw. Hih takah eite in ah ngaihsun ding hi hang ci. Tua manin ah a masa mah masak cih hih Monday sung panin ah gen beh nop a om diam? Thu um lo mi khat i tenpih a leh bangci, i zawh a leh missionary pi kisuak ding a, i zawh kei a leh Solomon bangin a mangthang ding hi hang maw, tua hi in ah i teel zawk ding maw. Tua khit ciangin ah pawlpi dang ahi a leh zong pen, pawlpi dang pen ken ka kai zo diam, en i kai a leh ei Adventist huang sungah nuamtakin a om ding hang a, i kai zawh kei a leh kitai kawikawi ding in ah, gentehna in ei Adventist a khangkhiatsa khat in ah pen biakna dangah nuam kisa taktak tuan lo e maw. In ah i lelh manin ah i zi ahi zong i pasal i lelh manin ah i nuntak sung nuam lo, biakpiakna lungkim zo lo in ah i om diam cih khawng zong ngaihsut kul cihna hi ve maw. I koppih adingin ah tua ngaihsut kul hi. Bangbang hi leh hih takah Pasian a ap masa hi. Jacob in nuntakna etteh huai ah bek tham lo in ah, Mosi zong ahi ve maw te, ahi dia? Mosi, Moses zong pen amah a tai, tua Pasian adingin ah phatuam ngai lua, mi that kha in ah tai in ah, ahi hangah Pasian in ah a hoih pen na na gelsak in ah maw, Midian siampipa inn ah om in ah a tanute tawh kiteng ci mai lo maw. Tua khit ciangin ah ka phawk khat ahi, Eliezer, Isaac ading zi a va zon ciangin ah Eliezer in ah bang ci hiam cih leh thu ngen, Topa aw, hua taka khua ka lut ciangin ah ka muh masak penpen tui ka gan ading, ka sakol, ka lau adingin ah tui hong suah masak penpen tua pen ka Topa zi ading hong hisak in ci, deihtak a ap a leh Pasian in na khempeuh gelsak e maw. Tua tungtawn in ah i zi i tat ading ahi zongin ah eite in ah Pasian ap in ah a masa pen Pasian mah masak ding hi hang ci, hi a khatna hong kilang hi maw. Gen beh nop a om diam hih sungah? A nihna maw, dente kikum khawm zel in ah, a nihna bang hiam cih leh nasepna pan thupha maw, nasepna pan thupha. Guai, tu laiteng bang pen hong tung thak tampi tak ci mai ni. Sanggamte nasep ngah zo lo om ding ahi ve maw. Ko naute i nate zong ngah zo lo, mu nai lo ci mai ni, ngah zo lo in ah mu nai lo om in ah. Tuate bang pen nasep lo, nasep ngah loh pen nuam si e ci het lo ding hi maw. Mun khat bek ah ngah leng ci. Ei a semsa ten zong pen khat veivei te cimhuai si cih hang a, khawl phot leng kha khat dektak bang khawl leng kicim kei kha ding ahi ve maw. Ahi na, in ah nasep pen bang hiam cih leh Pasian thupha khat hi ci-in ah i ngaihsut siam ding kisam e maw. Nangmah suakta takin hau na hih kei a, nu le pa in ni khat beek zong nang sep kul het loin hong kholsak peuhmah ahih khak leh, mihaute khat veveite mihau tate khawng ki-eng thei hi ei maw. Ai dia, en huai hi. Nasep la kul lo, lungkham kul lo, a deih teng silh, a utna teng pai maw. Tua pen nuamsa. Ahi hangin ah tuate hih takah en leng, tangthu tampi tak sungah naupangte ading tua sum in thupha bang hi napi maw, khancin ciangin a dahhuai thu in tawp zel ci. Mihau ta tampi, guai India, sangsia ka sepna ka sang naupangte maw, a khedap pang vang philphel zawzen in ah, sang ong kah in ah, en a haksa mahmah ding i sak a le, a khua sunga a inn uh a ka hawh vua le a innte uh nak hoih thei lua e. Amau a tate uh na na pattah dan a tuampi na na hi mawk. Na puan hoih zong silhsak nuam lo ci mai ni maw, a neu lai-a. Tua khit ciangin ah sang man, sang a man ciangin ah nasep pia. Tua khit ciangin ah tuition kah a hun pen hisak litlet in ah, tua dan a lotlat taka omsak het lo, tuate bek in ah a nu le a pate hauhna pen a na kem zo hi ta zen e maw. Tua hi in ah sep ding ahi zongin ah a kisam bang i sep theihna pen Pasian thupha hi a, mi tampi tak tua banga a na tangkhial. Ei Zomite bang pen ka neu lai-a gen thei lua ka hih teh ci, a hauh teh ka tate bek nuamsa sak ning ci-in ah nuamsa, nuamsa a tawpnate gen theihna ma tung kik om ahi ve maw. Hi in ah sepna bawlna i cih pen Pasian thupha hi cih a thakin a phawk ding hi hang. Piancil a lian 2 a neu 15na a et ciangin ah Pasian in ah Adam le Eva pen Eden huan a puah a zun dingin ah mawhpuakna pia hi ci. Singkung tuamtuam om in ah tuate pen a siangsak ding ahi zong mate, tua huan pen a puah a zun dingin ah pia a. Tua khit ciangin ah Thuhilhkikna a lian 9 a neu 10-na bang ci hiam cih leh, na nuntak lai sungin ah na sem in, na sih khit teh sep ding om lo ci maw, na sih khit teh sep ding om lo. Thessalonika nihna a lian 3 a neu 8 pan 10 ah bang ci, a semten ne hen la, a sem loten bang ci, ngawl hen. Theite sep kul cihna hi mawk ei maw. Nasep pen gawtna hih loh lam kician hi, amau hoih nang hizaw hi ci maw. Adam le Eva te zong in ah ei, nang le kei zong pen i sepna pen, tua pen Pasian thupha ei hoih nang hi. Lockdown sungin ah kikial het lo hi e mate, i nek khop om in ah. Ahi hangah lockdown sung nuam si e a ci pen ei lakah zong, tua i dinmun sangin ah lockdown sung nuam zaw e a ci ki-om het lo ding hi e mate. Ahi na kicim kei sep le bawl i neih loh ciangin ah tua hi mawk e. Nasep pen a taktak a nitak zingsang nai 10 pan nitak nai 10 bang hi leh kithawi in ah, thadah si ci kei in ah, ahi hangah kuan in ah semsem in ah, nai 10 a cin ah i ciah taktak teh bang ci, i van teng zang heu in ah, i lungsim nuam in ah, sep ding teng i sep khit a, i na tawldam taka i om pen feeling om mahmah hi. Ahi na, nasep i manphatna pen kithei ve maw. Adam le Eva te zong tua dan mah hi maw. Adam tungah tua huan kepcin nading vaipuak kipia hi. Piangsakpa in Adam pen nasep nei loin lungnopna om lo ding hi cih thei hi. Huan hoihna in ama lungnuamsak hi taleh kicing zo nai lo hi. Ama pumpi sungah sazang le thaguite a gamtang thei dingin nasep kul hi. Bangmah sep lohna tungah lungnopna om peuhmah leh ama mawh neih lohna dinmun in bangmah semkhia lo ding hi. Guai, nasep pen Pasian thupha hi cih mate, tua i ngaihsut siam ding. Koi nasep i cihte, nasep nei lo i cihte, inn nupite khong maw, khat veiveite na thanem kha dih voi maw, numante pawl ahi na. Nasep nei lo ci ding na. Nasep nei lo i cih ciangin ah nupite pen a taktak a inn nasep teng pen na nasep uh a thupi lua e maw. Na nasep uh a thupi lua. Papite pen company a sem in ah kum 60 te pension. Nupite inn ngak in ah a sih mateng pension lo ci. Ahi na, a man na. Nungak ka gen mah bang a, zite kizensak mahmah in ah, an ka huan a leh zingsang bel tua meh, tua meh bawl ding ci se in ah, a nitak teh ka meh ding pen ka lungkham ta e maw. Na vei i zite in ah nisim a tua meh ding, tua meh ding ci a ngaihsun thei mawk ka cih teh, inn nasep khong a baih hi het lo ve maw. Nasepna ah tua inn nasep zong a thupi mahmah hi e maw. Na kisuang peuhmah kei vo. In ah, tua hi leh, hih takah bang om hiam cih leh, ahi ta zongin pukna khit ciang nasep pen mawhna in hong subuai ta a, na khempeuh zongin Pasian in Adam kiangah, nangmah hangin leitangin samsiatna ngah hi. Na nuntak sung tawntung gimpipi in na semin an nek na zong ding hi, a ci hi. Phawk dingin Pasian in leitang a samsiat lai-in nangma ading a cih teh Adam ading hi a, a puksa mihing adingin nasep pen ama kisapna khat hi ding cihna ahi hi. Kai le. I puk khit ciangin ah bang hiam cih leh, i puk ma a zong pen na sem thei sem lo thei ci mah ni maw. Ahi hangin ah i puk khit ciangin ah nasep pen a kisam mahmah. I cidam nading lah hi maw, tua i sazang teng i cidam nading lah hi. Tua khit ciangin ah tua samsiatna panin ah eite i mawhpuak khat hi cih pen a thakin a phawk ni. Mihau mahmah na en mahmah pen a dam loh teh zato va pai le maw. Na na sem in ci kei in ah, ni khat a tawm pen lam KM 3 KM 4 na siau in cih khawng ahi zongin ah exercise na la in. Mizawng khat in ah tuate kul lo in ah nisim a a sepna tungtawn ah exercise, a nek tawm ding plus exercise mate, cidamna. Hi in ah khat veivei ciangin ah Pasian i hong gawtna ci a, a langkhat a i muh ciangin ah van gik mahmah a, ahi hangin ah ka cidam nading zong hi, hih nasepna pen maw, ka cidam nading zong hi a, ka nekzon nading zong hi ci-in ah Pasian thupha in ah la leng, work as a blessing a cih bangin ah nasepna pen thupha hi cih phawk ding hi hang ci. Nasepna in eite a dingin ah thupha hi thei takpi ding hiam? Kai le, tua nasepna tungtawn in ah bangci ngaihsut i hia le? Nasep i cih teh a tuamtuam om ahi ve mate, idea. Nasep i cihte a tuamtuam om. Khuak nasep, zum nasep khawng zong pen nasep mah hi zel ahi ve maw, pen khat tawh. Tuate a dingah tasa kilawhnalna zong kisam kha ding e maw. Tua bek tham lo a, thatang zanga nasemte zong pen tua bek tham lo a, khat veivei cianah tawldam taka thu ngaihsun a maw, tua a khuak lam ahi zongin a ngaihsutna lam a cidam nading exercise zong kisam ding, a tuamtuam kisam ding hi maw. Tua taka gen beh nop i nei dia. Tuesday ni, thalawh kumte, en dih ni leh thalawh kumte. Pasian in mihing nasep ding pen ama sepzawh tanvei bek mah ahi hi. Khan khat sung i sepzawh tanvei pen kum 40 sung khawng mah hi bek hi. Mi tampi adingin hih hun pen ta neih hun le pilna piak hun le innkuan ading zong lei ding tampi tak mah om hi. Hih hun pen haksat pen hun zong ahi hi. Innkuan buppi in thuakna le veina tawh nasep khop hun hi a, innkuan in khantawn kipumkhatna piantheihna hun zong ahi hi. Hih hun sungin sum le pai vai tawh kitenna zonga kisiat theihna hun ahi hi. Innkuan mah in Khristian ki-apna khawng neihkhop theih hun hi a, Lai Siangtho thukhun khawngte zong kihilh phat hun hoih ahi hi. Khat veivei ciangin ah sangsia lua hang ei, mate, naunen lua hang ei. Gentehna in ah family worship bawl kei mai ni cih khawng ahi zong, mate, ei pen theih nading, i buaina sung tungtawn a, mate, mite pen tua bang a tate picing ta in ah tua bang hi ven, ei pen tua ci hi veng, tua ci hi veng a ci a, mate, paulap a tuamtuam i neih hun zong om ding e maw. Ahi hangin ah tuate hi lo in ah Lai Siangtho maw, Pasian mah i masak ding pen hih tengah kisam mahmah hi ci maw. Kisam mahmah hi. I dinmun, i buai laitak mah in ah thumthum lo in ah Pasian i masak ding pen kisam. Hih i thalawh kumte a cih ciangin ah tu laitak bang pen i zi i ta, i tate lah kizang thei nai lo, mate, nu le pate a dingah sum zong pai zong, pa pen bekin nasep laitak, nu pen bekin nasep laitak, i tate bang cih ding hiam cih i lungsimah a om laitak maw, tuate khawngah zong hong kisam ding ahi ve maw. Inah tua takah pen eite inah i ngaihsut ding thu poimawh kisam hi maw. Innkuan tampi ah nu le pa nasem khawm phial mah leh pa pen in a zongpi pa hi hi. Hi ta leh upmawh lohpi in nat le sat, sum haksatna le a dangdangte om vat thei a, hih thu haksasak tuam hi. A kisam bangbangin vaihawm tawm zel ding ahi hi. Dena i buai laitak e maw, pa pen bekin sem, nu pen bekin sem, i nih a sem in, a hiangah i tate pen i sep khasum sanga a ne ding tamzaw, mate, aina. Bang ci, a sem sawl uh a ne khuai a ci a, mate, tua dan khat a i om hun zong om ding. Khat veivei ciangin ah i kisap hun om ding. Haksatna i sawm het loh hun a zong i tuah hun om ding. Ahi hangin ah i pilvan ding bang om hiam cih leh i sum le pai a val a om a leh zong pen i khol siam ding e maw. A tamte tam zat ding, a tawmte tawm zat ding cih lam khawng hi lo ding inah, tua a pilvang taka i om ding hi a, bek tham lo inah tua hun ciangin ah guai pawlpi member kisak theihna hi lo inah, hong ana vet kei un ci inah 100 200 maw, hong tawi thei om ahi ve maw. Tuate i tawite om inah kisuang peuhmah kei un. No bang dinmun ka hih lai unah mi khat bek nasep lai, ei zong a kibuai lua hi, kitelpih tek e maw. Tua bang hunte zong om ding. Ahi hangin ah hihte mahmah ah zong pen Pasian i phawk ding kisam e maw. Hih bang hun laitaka a piang, ta piangte pen Topa letsong kici hi. Naupangte in zong vaipuak thupi mahmah nei uh cih pen phawkhuai mahmah hi. Khristian nu le pa in tate pen a khancin uh hun ading kigingkhol dingin hilh ding uh hi. Nu le pa hong huh thei ding thu thum. Maw, nu le pa hong huh thei ding thu thum ci inah hi, hih takah bang om hiam cih leh i tate pen bang ci, leuleu aw cih khawng hi lo ding ahi ve maw. In, kong khua ah ta nei inah, amah bel pasal deih e maw. Ahi hangah a tate pen numei bekbek kizom, nga ciang bang kizo mai ve. A gukna pasal, a sagihna pasal, a giatna pasal hi bilbel e maw. Ina a ngana ciang bang pen ama tap tunga khuisa den kei e maw. A tate van gik ding sa, a hiangin ah ung gol semsem in ah a tanute in vak zaw. I muhna ciang a maw, tampi tak om. Ina tate pen Topa thupha hi ci-a eite in a ngaihsut a, hih tate pen singkung no khat bangin ah tua ciangin ah tua bang tua bang suak thei hi ci-a lametna tawh eite in ah i pattah toh a, tha i piak toh ding kisam hi maw. Khatna bang hiam cih leh Khristian innkuan suaksak ding maw. Ina bang hiam cih leh hih mun sana innkuan biakpiakna, Sabbath school le biakinn paina, sawma khat le sumpi cihtakna cihte kisam hi. Hih ngeina teng peuhmah khangno hun lai-in neisak limlim ding hi hang. I tate sumpi khawng pia in ah, guai nu le pate, hih teng lian bel thei zong kigen thei kei in ah, a hiang i theih loh kalin ah zong a om na mel maw. Sumpi ding tuni, Sabbath school sumpi, tua khit teh Divine sumpi, AY sumpi, i tate pek thum bang pia in ah, en thei nawn lo in ah, amau Sabbath school bel dong na bang khat in ah, sunte na taisuak in ah, hua 7-Eleven khawng ah pek nih khawng a na zang ziau na mel mate. Aina, i pilvan ding kisam ka cihna hi ve maw. Ina i tanote pen suna bang khat le hih khawng ah a na tai simsim pawlkhat om e. Tuate biakpiakna, Sabbath school thusinna, i tate a neu ua le zong amau i level tawh Pasian thu hilh dan ding ahi zongin ah tua kisam om hi ci maw. Tua khit ciangin ah nasep nopna lungsim guan inla, zong paktasak in, nasep nuamsak in cihna hi ve. Maw, nasep nuamsak in. En, ko ka tate uh pen gen kik le. Pasal bekbek ahih teh a, pasal bekbek i cihte pen amau numei nasep khawng peih khol lo e maw. En, a tua banah ken pasal la pasal ta vet ci-in ah India ka om lai-ah ka sanggamte tate numei la nuam lo in ah pasal nih lak beh lai e maw. Ka lawmte in ah no innkuan bel boys hostel hi mai ci se in ah. Naupangte pen nasep ding guan leng pen amau bang ci hiam cih leh a chingzia bawl e maw. Tua ni tua in ah, tua in ah kuang sawp ding a, tua in ah mun phiat ding a ci-in ah Joshua makaihna tawh nauteng pen a chingzia tawh sem letlet kei e maw. En, ka cihnopna ah, tate pen guai i tanute gentehna in ah na siamsak het lo ding in ah, pasal hong nei ding in ah, a hua a teekten na na gen se le na i sa dia. Na kisa peuhmah. Guai ka monu in an huan thei kei ve aw ci le. Kua mawhna? Na tanu mawhna sanga a nu a pa mawhna hong suak ding e maw. A kizen kei vua le, aina, ta pasalte nasep zong nei khol lo mate, tua a lungsim picingsak lo ding in ah, sep le bawlna ahi zongin ah lungsim picingsak het lo in ah, zi le ta guan leng tuate hong buai teh tua pen amau mawhna sangin ah nu le pa mawhna. Nasep nuamsak, mawhpuakna manphasak a mate, tua i tate pen i pattah ding kisam. Tua khit ciangin ah pilna hoih sinsak ding. Tuhun ciangin pilna manham mahmah ta hi. A diakin mimal neihtuam Khristian sangte hi phadiak hi. Hih ta leh naupangte ading hih pen maw, leinun sung bek hi lo, tawntung ading nangawn a gelkholh nu le pa ading a hoih maw, mahmah ahi hi. I tanote gentehna in ah sang a kah theih lai pen na sem hen aw ci ziau a, na i sepsuksak ziau. Khualam khawng ah zong tan 4 tan 5 khit teh, ko hun lai bang nu le paten zabung guan in ah i lawmte maw, lo a kuansak velvel uh teh ki-eng mahmah hi ei mate. A hiang tun ki-eng nawn het lo e maw. Aina nasep bel ngah bah in ah, a hiang a nasepna uh pen thupi lo. In, hih pen gam thumna zong poimawh mahmah e maw. Sang teel siam ding khawng zong thupi. Tulsa bang ci hiam cih leh a gen uh teh sang kumpi sang khawng tampi tak om. Man tawm zaw tham. In ah tua innkuan khat gen dah mai ning in ah, tuate in ah bang ci hiam cih leh a tate pen Seventh Day Adventist sang a kahsak. In ah min, sum beisak luan uh ci. Zong sum bei ka lei ding zah uh, ka neih ding uh zong nei zo lo mai hi ung ci. Ahi hang amau kisik lo hi maw, kisik lo. Kum khat kum nih kahsak in ah, gentehna in ah kilamdang kei ci in ah khawl le bel a kisik dan ahi ve. Ahi hang a kisik lo, a neih ding zah a neih loh hang a, a tate i nuntakna pan in ah, aw, hih i sang kipattahna pen thupi hi ci a mate. Tua dan a hi in ah tate pilna Malaysia zong pen amau i zon theih ciangciang deihtak a i zonsak ding maw, tuate zong thupi mahmah hi ci. Tua manin ah hih takah i sepkholhna, i buainate om mah inteh, ahi hangin ah Pasian mah masak in ah maw, Pasian mah masak in ah Khristian innkuan nei ding hi hang cih i tengah hong om theithei hang maw. Nilai ni ah vangnei takin nasepna maw, vangnei takin nasepna. Guai, nasepna pen vangnei hi takah, vangnei zong hi in ah thumaanna tawh nasepna ci leng kei bang a hoih zaw diam ci ka hi maw. A lawhcing nuntakna a cial nunung pen in lung hong nuamsak penpen zong ahi, tua pen khangno lai mah in khensatna hoih nei kha hi. Upmawh loh haksatna khawng in a suksiat loh mite ahi uh hi. Innkuan hoih khat sungah nu le pa in a ta teng khangkhinsak a, inn pia, vak le ciahna pia, leiba nei loin innpi ading a kisam teng khempeuh a kicing ding sumlut nei uh hi. Pasian in a tate peuhmah a sangpen dinmun ah nasep le nunna nei dingin hong sam hi. Tua hong sam nading dinmun cih pen Pasian thukham lungtang tungah kigelh hi, ci ve maw. In ah vangnei taka nasepna i cih pen a thupitna ka phawk khat om in ah, bang hiam cih leh sangsia ka sep laitakin ah, ka khasum pen 1185 hi ve, ka khawl lian ah maw, 2000 kum a. Hi in ah tua pen a lepiah, kumpi lepiahte khasum hi in ah, tua pen Nahlan ah va pai ka hi ve, Nahlan ah va pai in ah ka behpa ci mai ni, ka kinai mihpa hi in ah, amah ko khua pan a a lal mah hi in ah, nang na khasum bangzah ci. 1185 ka cihte a, India sum a a tuatte a 150 tung e maw. 150 tung in ah, na ga 150 cih pen i khua pan a maw, i khua pan a Nahlan ah ui kaite, ui nih khawng kai le 150 khawng met thei lo maw ci. In ah i hehsuak mahmah e maw. I hehsuak mahmah. Na tua ci ngaihsut ding hi lo in ah, bang na sem na hiam cih pen thupi zaw hi. Bangzah thalawh na hiam cih sang in ah bang na sem na hiam cih pen thupi zaw hi, ci in ah dawng ka hi ve maw. In ah tua takah, hi takah na lungsim sungah Pasian thukham, hun nunung ciang in ah, ka mite lungsim sungah ka thukham ka gelh ding ci maw. Ka thukham ka gelh ding i cih ciang in ah, hi takah a vangnei nasepna in ah bang hiam cih leh thumaanna ding ngam ding cihna hi mawk ahi ve. Ahi na, thumaanna ding ngam ding in ah vangnei nasepna, khasum lam sangin ah tua nasepna pen thupi. Bang hiam cih leh hauhna sangin minhoihna deihhuai zaw a, kham le ngun sangin hong thusimna deihhuai zaw hi ci. Maw, hong thusimna deih. I thumaanna, i cihtakna tungtawn in ah mite in zong thupha ngah ding a, bek tham lo in ah tua in ah i Pasian tawh eite kipumkhat in ah mite i muhna zong, tua mah in ah eite hong muhna Pasian mi i hihna hong mu ding hi ci. Jacob in ah a pu kiangah na sem. Khat veivei ciang in ah i nasepna, ei Christian Adventist mi diktak i hi a leh i nasepna, i nasep tungtawn ah i pute in ah thupha ngah a, i nasep tungtawn ah i seppihte in thupha ngah a, i sai in ah thupha ngah, tua zong pen a thupi mahmah hi mate. Ahi na, Jacob in ah a pu Laban i nasepna pen sem in ah, aman a ciahsat ding ciangah a pu in ah kho ahi ve. A khohna kammal pen en leng, om lai peuh in kei thu hong gensak dih in, Topa in nangma hangin keimah thupha hong pia hi cih ka thei hi ci. Laban pen nidang a mi mawkmawk gan pawlkhat nei in ah a tanu in ah cing, tua teng hi lel. Ahi hang a Jacob hong tun ciang in ah Jacob in ah tua a cinsak ciang in ah a ni a ni a pung ci mawk ahi ve maw. Tua thupha tampi tak ngah in ah Jacob i cih pen kua hiam cih leh den a a khangno lai nangawn a Pasian a bel cinten pa ahih manin ah mate a nasepna tengah daupaina ngah hi maw. In tua khit ciang in ah Joseph en leng zong pen Potiphar in ah khangno khat ahi zongin ah tua pen amah in ah pakta in ah nasep hoih tak guan in ah a innsung makai ding. Kum 17, kum 18 khawng bek hi ding hi ven mate tua laitakah. Ahi hang a tua zahzah dongin ah a khansakna pen thupha ngah hi ci maw, tua kimu hi ci. Na hihna peuhpeuh, na nek na dawnna ahi zongin ah Pasian minthan nadingin ah na na hih un ci maw. Tua ni in ah hi takah Piancil a lian 39 a neu 2 pan 5 ah i et ciang in ah Joseph i nuntakna kimu hi maw. A hihna khempeuh ah tua takah ama met nading zong masa lo cihna hi ve maw. A pu zi in ah mawhpih ding a ahih laitakin ah kuaman mu lo ding. tichia ahi ve. Ahi na, kuaman mu lo ding, bang hang hiam cih leh a khan uh in nasem dangte lut bat lohna, ahi hangin ah Pasian in hong mu hi cih pen tel lua. A sungah bang ci hiam cih leh Pasian thukham kigelh ahih manin ah tua tungtawn in ah thong zong kia mah hi. Ahi hangin ah Pasian in ah lamto hi maw. Ama i nuntakna panin ah ei sin ding tampi om hi ci maw. I nek i dawnna, i hihna khat peuhpeuh ah Pasian minthanna in ah hih ta, hih ding i kisapna kisam hi maw. I nasepna le sumvai le sepna bawlna ah Pasian minthan nadingin hih ding hi hang. I nuntak sungin lawhcin nadingin pilna le thahatna hong piapa amah ahi hi. Khang Tangthu Masa a lian 29, a neu 11 le 12 ah Topa tungah lungdam kohna om ahi ve maw. Nasepna sung bek hi lo, nuntak sung mahmah bang thukhun teng peuh na zui hiam? Bang kikhelna na kisam hiam? I nuntakna, i innkuan ah i zon ah thukhun pen kinei ahi ve maw. Gentehna in ah summet bawl ding in ah, i summet bawlna ah i thalawh ding a kilawm ciang om a, a ciangtan khat i neih zong hong kisam veve ding e maw. Tua khit ciangin ah i sep i bawlna hih pen thuman hi, thuman lo hi. Ahi hangin ah summet bawlna ah a yena la in ah kithumansak in ah a yena zuak kik cih dan bel hi sam lo ve maw. Ei Kawlgam a te bel a yena zuak kik in ah pawlkhat met lai ci ve aw mite. Tua pen bangci dan ahi a le. Pa Mung, nang na za ngei na. Alu bang pen tawi khat pek nga a, maw, pek nga a lei in ah tua khit teh a pek nga mah zuak kik in ah hon khat met lai ci se in ah maw. Tuate pawl zong pen a lungsim sung uah Topa Pasian thukham kigelh lo hi kha ding ahi ve maw. I cihnopna thumanna pen kisam hi. Ahi na, thumanna pen kisam hi cih tua in gen nuam ing. Kei le a tawpna, tua khit teh kikupna khat nei ni na maw. A tawpna hih pen thupi ka sak mahmah, i group ah zong ka koih maw. Zomi innkuan ah. Hih takah bang om hiam cih leh Pasian deih bang ngaihsut piakna zong khat veivei ciangin ah mi i council maw, ei sanga senior zawte thu i dot lo a i khelh tampi tak om. Tua khit ciangin ah i lawm i gual ahi ta zongin ah amau i tuahkhak khit thu tungtawn a, a tua i dot a, amau idea i lak loh khak a i kisikna zong om thei maw. Ena, himah leh a thupi penpen ah Pasian i dot masak ding pen kisam mahmah hi maw. Sum le pai kepzia nam tampi om mah leh Pasian in ama hong piaksa teng hoih takin kepcin khel loh ding hong phawksak den hi. Mi nuamsa i cihte pen migilote tawh thu zui lo mi hiah Late a lian 1 a neu 1 panin ah 3na i et ciangin ah maw. Late nambat 1 a neu 1 pan 3na i et ciangin ah tua takah mi nuamsate, migilote tawh kipawl lo maw, mi thusimte tawh a kithuah ngei lo. Tua khit ciangin ah ama nopsakna pen thuman lo a metgawpna hi lo in ah Pasian thu bek mah thumanna tawh cih dan ahi zongin ah hih sum sim leng pen mi nuamsa, en bel mi nuamsa ci ahi hang a, Lai Siangtho sungah i le thupha ngah mi, tua thupha pen Pasian kiang pana thupha. Tua thupha pen bang hiam cih leh ama i nuntakna tungtawna thupha ngah tak ahih manin ah Pasian i piak thupha ngah mite, migilote tawh kipawl lo, mi thuman lote i lampi ah om lo, thusia khatah lungdam ngei lo, mate, hih etteh ding tampi tak om hi. Paunak a lian 3 a neu 5 panin ah 8. Paunak a lian 3 a neu 5 panin ah 8na i et ciangin ah tua takah bang hiam cih leh na lungsim khempeuh tawh Topa muang in, nang siamna na telnate suang kei in ci ve maw. Ena tua hi leh na lampi khempeuh amah in ah hong makaih ding hi ci ve maw, hong makaih ding hi. Tua tungtawn in ah hih takah Lai Siangtho in a manpha mahmah sumzek dan thukhun pawlkhat hong pia a, sagih khawng ensuk dih ni ci. Maw, a khatna bang hiam cih leh, sumzek ding dan geel un ci maw, sumzek ding dan. Kai le, nungak tangvalte zong hi, family te zong hi, i sumzek ding dan maw, geel un ci. Innkuan tampi tak in paycheck tawh hih ziauziau uh hi. Thalawh nading, zat nading geelkholhna a om loh ciang nuntakna pen gimhuai mahmah hi. Paycheck i cih pen batlak i cihna hi maw. Gentehna in ah gamthupna khawng ah zong om hi maw, gamthupna pen, bang hiam cih leh va tung, Tun zong sangpite innkuan tung ding ahi ve maw. Tu zawh kal khat teh en thusuak nei ding inah, tu zawh kal khat teh mawtaw khat nei pah nu ci, ci leng pen tangtung kha ding ahi ve. A nasep nading uh a kisam ahi ve maw. Tua pen sum nei lo ahih teh bat lak phot bel kul ding. Inah ahi hang inah tua pen mi kim i sep hi inah i khasum pan a tawm cikcik a loh om. Ahi hang inah ei Zomi lak ah ci a gen uh teh bang hiam cih leh, mawtaw bang pen model thak kidem e maw, model thak kidem. Pilna siamna nei khasum sang zong hi lo. Ahi hang a lawmpa inah 22 model khat, mawtaw khat nei ahih teh ken tua 23 ci inah. Ama a pen a kiman no khat a hi inah, a leiba ding sangsak inah, piak khol a tua dan a kidemna cih khawng, inn khawng ahi zong inah, i kisap pen bang hiam cih leh, i silh i ten ding pen bang, khualum teng, khualum hong pia ding a, khuavot hun ah, mate, tuate zum hong sel ding a, nek le dawn, i ci i sa a ding a kisam teng hi leilei ve, ei limsak ding hi lo. I nuntak zia a basic a kisap teng i ngaihsut siam ding kisam e maw. Tua pan inah bang hiam cih leh a khatna ah sumzek dan ngaihsun un ci. Tua khit ciang inah a nihna ah na thalawh zah sangin a tamzaw zang kei in. Pawlkhatte phelkhai tawh kigente ve maw. Phelkhai tawh a lutna pen neu in ahi hang a, a paikhiatte gol ci ve maw. Golsak inah tua pen i leiba le i khantoh lohna hi ci maw. Tua manin ah i zat, i sum zat zah pen a, ci mai ni, mi khat bek i sep ahih kei a, ahi a leh i khol theih zah khol ding, i zat zah pen i muh zah sangin ah tamzaw lo limlim ding. Tua a gelsiam ding hi hang ci maw. A thumna ah bang hiam cih leh sumsan simin tawmcik ta khol in ci. Sumsan simin tawmcik ta khol in. Hihte pen a simple mahmah. A simple mahmah. Ko khua lam a a simple ci mai ni maw, a yu mahmah ahi hang a mite inah a zat loh bang om hiam cih leh, singtang ahih teh lo kikho e. Lo kikho inah tua pen an a kham om, an a kham lo om. A pilte inah bang ci hiam cih leh an lak khit tung inah buh pen kiman mahmah e maw, kiman mahmah inah. Tua laitak a a vok a ak khawng zuak inah tua teng tawh lei inah a kisap zah pen amau khol ziau. Tua pen kithei tek. Ahi hang a a sem le sem lo pen hua kial hunte kithei e maw. A pil pen in zong tua a khol kei a le, a tua ci khol kei a le pen kial hi le lai ve. Idea. Tua dan mah inah hi takah tawmcik ta i khol siamna tua khuak ngaihsutna i neih tam ngah inah tam zang maw. Cih dan hi lo inah tua i zat siam ding kisam hi ci a thumna. A lina bang hiam cih leh leiba pen COVID-19 zah in kihta in ci. Tun bel kakuaisi kisun khin i teh kikihta khol lo thei in ahi hang. Nidang a ong paw tung a i kihta na, kihta lua kisa, dat lika sung bang lut leng. Ua i mek nading a nambat ngana i mek nading nangawn pen mek ding ka hiam, mek lo ding ka hiam, mek ding inah a hua taka lungno om kha le ci, kikihta lua e maw. Tua zah dong inah leiba pen kihta in ci. Leiba pen kihta in. Leiba kihta ding inah leiba neite nang tunga ong bate telsiam ding e maw. Telsiam ding. Leiba pen khatvei la leng laklak a om inah maw. Tua manin ah leiba neih loh ding pen maw. Tua ong hi takah a lina a cian ong piakna hi maw. A ngana bang hiam cih leh nasepna ah kuhkal in ci. Thadah mi in a deih ngah zo lo a, nasep hahkat mi in a deih khempeuh a ngah zo hi. Nasepna ah kuhkal in. I nasepna i kuhkal ding thupi hi ei mate. Nasepna khel kawikawi leng i Malaysia dinmun bekah zong khasum bel khang hak mahmah e maw. Mun khata citak taka i sep ciang inah i khasum zong khangkhang. Tua khit ciang inah a kuhkalte mah pute in muang. Nidang a kalate inah bang ci hiam cih leh kalate bang na sem leh pute omte sem vatvat inah a om lote tui ciat. A tua teng pen ei Zomite i gengen ahi ve. Spice a khawng mah zong tua dan maw, na ka sep khop uh teh tua dan mah. Ei bel pute omte zong pongman a sem, pute na thadah tuak se zong ci phial ahi hang a pongman a kisem, Pasian in thei lel ci. Ahi hang tu hun ciang inah Pasian bek tham lo CCTV in thei ta hi ei mate. Ahi na, nasep i kuhkal le kuhkal loh pen. In, i gen nopna bang hiam cih leh Pasian tungah citak a, citak taka i nasep nading tua kisam hi maw. Nasep pen khualam khawngah zong an khingkham i cihte pen a taktakah a kuhkal zawte mah na na hi zel ahi na. Tua khit ciang inah Pasian tungah sum tawh citak in. Tua zong a na thupi lua hi. Sawma khatte ahi zong inah, piakkhiatnate ahi zong inah mate. Tuate i cih takah Joseph in, Jacob inah bang ci, kei tua bangin ah nong gualzawhna nong piak a leh sawma khat kong pia ding hi ci mate. Kiciamna, Pasian tungah i kiciamnate zong ah sum le pai tawh cihtaknate, tuate nei ding hi hang ci. Tuate a sagihna a poimawh penpen ci mai ni maw. A dangte zong poimawh in a sagihna bang ci hiam, hih leitung pen eite inn taktak hi lo cih phawk den in. Maw, eite inn taktak hi lo. Tua in ah ka nuntakna, ka hauhna, ka neih pen temporary hi. Maw, a bei thei hi cihte a thakin a phawk ding a, a bei thei lo vantunga sumkholnate ahi zongin ah i nuntakna, hauhna, letnate sangin ah i tawntung nuntaknate, a nopzawknate, eite in ah a thupit zawknate a thakin a phawk ding hi hang. Tua khit ciangin ah i ngaihsut beh ding hih takah a poimawh mahmah bang hiam, nasepna ah lawhcinna taktak ngah theih nadingin a bulpi pen Pasian in na khempeuh a neipa hi cih kipsakna ahi hi. Na khempeuh a piangsakpa, a neipa ahi hi. Eite in ama van kemcingte i hi hi. Eite neihsa khempeuh ama hong piaksa hi a, ama deihna bang bekin zang ding hi hang. Education, page number 137 ah om ahi maw. He is the source of everything. Amah pen na khempeuh bulpi hi a, na neih khempeuh, inn le lo na neih a zong tuate khempeuh Pasian a hi ci mate, i lungsim a a piapa i phawk ding kisam hi ci. Mi khempeuh in siapi nasemte suak thei khin lo hi. Ahi hangin i vekpi mah in midang tungah lungdamna thu a puak nasemte i hi thei hi. A lian a neu, a pil a hai, a khang a teek khempeuh tungah sawlna ahi hi. Guai dena i cih, i Lai Siangtho simna pai kik leng, i nasepna khat peuhpeuh pen Pasian nasem bangin a kingaihsun ni ci mate. Tua ahih manin ah bang hiam cih leh Pasian in ah thu hong khen ding ahih manin ah Pasian nasep pen hih minister-te bek hi lo, mi khempeuh in ah sem hi hang cih a thakin ah eite in ah phawk in ah i hihna peuhpeuh ah Pasian mai le mite mai-ah maw, thumaanna le diktanna a ngah ding le a gualzote i hih nadingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Gualzawhna, Pasian i mitmuh a, maw, Pasian muhna a gualzawhna taktak i neih ding tuni-in ah a sin hi hang. Lesson sinnate ah zo thei bek tham lo, naupangte zong man ta manin ah, tu-in ah naupangte mah Pasian min phatna le Lai Siangtho kammal cihnate a banin ah ngai to ni. Hello, hello. Amau hih theihna ciat sit lo in ah Pasian min phatna hong neihsak, Pasian kammal teng genkhiatsak ahi naupangte tungah lungdam mahmah hang. Bek tham lo in ah makaihsak sia siamahte, a kicial hi lo in ah amau tawh a kisehkhol zong hi lo napi in ah, ahi zongin amau theihna, amau hih theihna ciangciang, a pilna ciangciang sit lo in ah naupangte makaihsak man ah lungdam mahmah hang. Mailam ah i biak Pasian in ah amau i hih theihna le amau i cidamna teng kepsak hen lang makaihsak semsem lai ta hen. Tuna maikal ah hun cidam a i zat thei a leh hun nei ding le hun la dingte a dingin ah sehkholhna nei ning. A chairman sepsak dingin ah Nau Nuam hi ding a, Pasian min phatna neihsak dingin ah Sia Thu Mung te nupa maw. Tua le lesson makaihsak dingin ah Sia Thang Pu hi ding hi. Ei i hun neihna ciat ah cidam takin ah i zat theihna dingin ah biak Pasian in kal khat sung tawntung cing kem lai ta hen. Lungdam. Oh, gamdang tangthu hong gensak dingin ah Tang Sing No maw. Divine Service kipat ma-in hun tomno khat hong la ning in ah, tuni in ah Topa'n hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia in ah, maithak zong kibehlap to zel in, tukum i thulu ding in ah na buk mun khan in, aina, na buk mun khan in, ahi mah bangin ah i buk munte khat ding kipan ta ding hi hang. Nunglam pen i khawmpi teng tawh kibuai ci mai ni maw. In ah i buk mun khat a kal masa penpen ding in ah humsel khawng khan lai ding e maw. Humsel nunglam pan ah Pa Mung le Sia Khup Pite cihtakna tawh Sirku Ching ah kipan kik ta in ah, tu kal panin ah Setapak ah, Maluri ah, tua khit ciang in ah Kota Damansara, tua kipan ding hang a, tua bek tham lo in ah Sanwi lam zong Topa'n lem a sak a leh tua zong kipan to ding hi hang ci hong gen nuam ing. En. Hong lut a om mah bangin ah maw, hong tung thak a om mah bangin ah, ei pawlpi pen Pasian thupha hi in ah a paikhia zong om. Nungkal, nung 22 ni in ah Pa Khen Kimte, mate Sangpite innkuan zong hong lensan in ah, cidam takin ah US leitang sik in ah maw, Topa'n hong ompih a, cidam takin ah tung ahih manin ah lungdam hang. Tu in ah zong thu lungdam huai khat ahi Lianu Cing le Mungbawite unau in zong Thaite hi mate, Thaite hong lensan ding ahih manin ah tuate adingin ah thungetna khat nei ding hi hang. In, Lai Siangtho simna tomno khat hong nei ning. Hehpihna tawh a mai-ah nong pai uh diam? Lianu Cing le Mungbawi. Pai uh leh. Kai le, Topa'n thupha hong pia maw. En. Nungate pen US ah, amau bel Aussie ah maw. US le Aussie a kilamdanna na thei uh na maw. Leilu le leitaw a om hi in ah. Aussie i kilamdanna deuh bel, Aussie te na khuakhal lai-a lungdam bawlbawl e maw. Amau cici linlin ciang e la dei nia cing ma ci pen khua-ul sakai-a sak kul ding dan hi. En. Aussie pen gam nuam mahmah, gam thak maw. En. A nuam mahmah hi. Tuni in ah Topa'n hong gelsak ahih manin ah lungdam hang. Lai Siangtho simna khat hong nei ning aw leh. Dena i sim ahi. Mi hampha in, mi nuamsa i cih pen maw, in migilote lamlahna zui loin mawhneite lampi ah ding lo a, mi zahkote tutna ah a tu lo mi ahi hi. Ahi zongin ama nopsakna in Topa thukham sung hi a, ama thukhamte sun le zanin a lungngai hi. Pasian mi ahi, mi hamphate ahi a leh migilote nungzui lo in ah, mi mawhneite lampite ah tawn lo in ah, mi zahkote tawh maw, tukhawm ngei lo uh hi ci. Amah in ah Pasian thukhamte a sun le a zan in ah lungngai hi. Tuni in ah i gen nop pen in ah, a koi a koi i tung zong in ah Pasian thupiak, Pasian thukhamte sungah nuamsa a Pasian a i zahtak ding pen thupi mahmah hi. I kim i pam en leng Malaysia ahi a leh mi gam mi lei hi a, mat le hen tam in ah UN nuai a om i man in ah kidawmsa in ah ki om in ah maw, a sia zong kitam lo lo ci mai ni. En, ahi hang in ah gam thumna ahi a leh tam mahmah ding maw, a sia nengneng zong tam ding. Siamang pute in bang ci hiam cih leh nung a ka ho a, ka lawmpa khatvei a wallet mangsak ci, a wallet kuan na sawksak a hiam ci, khatvei ta leuleu a set bing mi nong na guksak ci, no kalh lo maw ka ci a leh kalh lua kisa mi siam mahmah ci mawk in ah, aw sia, tua dan peuh om thei in ah ka cih nopna bang hiam cih leh lauhuai cih bel hi tuan kei in ah, mi a nop mah bang in ah mi sia zong tampi tak om hi. Tua lak pan in ah eite in ah mi nuamsa i cih Pasian thu a zui i hihna maw, Pasian a zahtak, migilote tawh kipawl lo a Pasian thukham a sun le zan a a lungngai a tate hih theihna ding ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kei le tua leh pawlpi ading ahi zongin ah mate, nong vaikhak nop, ahih kei leh nangmah i nuntakna a mate, Pasian na lamdang nasepna hih tungtang ah ahi zongin ah gen nop, hopsawn nop na nei uh hiam maw? Nu Cing, hun pia masa ni aw le. A masa in ah mate, Pasian tungah lungdamna kong masa ing. Hih ciang tonpih Topa mah hi in ah, a masa pen ah a zui in kisial ci ziau ni. Tua in ah kei pen len ding lam pen khat bek zong ngen ngei lo maw. Pasian kiangah len ding lam ngen ngei lo in ah, Topa nangma deihna bangbang a hong kalsuanpih in ci in ah, bang a le aw. Ahih kei leh inn lam ciah ding ka hih leh lampi hong gelsak mai ing in, ahih kei a leh nangma deihna na munmun ah hong koih in ci thu ngen ziau e. Tua ciang a, thu bang a le aw, vai khong Kawlgam hong sia ci ni, Kawlgam hong sia ciang a ciah ding ci leng la sianpi lo, nungtek bang, tua bang a le aw, tentan kah sisit khong kisap ma, sungteng bang vai bang mah bang a le aw, hong om ve lo ci ziau ni. Kum nung kum lockdown ma deuh, lockdown ma deuh a, i sisit khong khat vei in kisam khin, tua in kisap cia, tua khit ciang a kisam lo suak in ah, a dan a zong pen a phone na hoih lo in ah, call bel hong pai ngei lo. Call bel hong pai ngei ve lo in ah, tua ciang a ka u khong mah in hong call thei e. Hong call thei in ah, aman call thei lel lai ciang ci, ka phone hoih hi lel inteh cih tawh lungmuang in ah, a hang phone dang la lut ngei ve lo, na phone number pia sin ci. Lawmten ki call thei lo pi ci, tua ciang naseppi khempeuh a banban a sin kawikawi in ah, tua ciang a, na phone ki call thei lo pi e ci a, bang ci hiam aw ci, kei zong ka phone laih pong mawk in ah, ka phone a dang tawh laih in, a phone in laih, a SIM card bel thuah lai. Tua ciang a, a thuah ciang a, Zoom ah pen register bang a le, nu Zo hihsak kik maw, hihsak kik in ah, tua ciang a, tua pan a UN ten contact thei khat suak in, tua ciang a, tua ciang, a banban a hong kiho zetzet in ah, hong ho masa san hong tai. Hong tai, hong tai pangpang in ah, a bang kei ka phone hong pai kei lo pi. Phone ken a sia lam thei lo, lawmten ken cia thei pan hing ci in ah. Tun hoih tak na phone na len in maw, hong ci. A khat khat na phone na len in maw, hong ci ci. Khat khat a khat khat a hong ho na phone na len in maw ci se. A len cia kei zong na phone na len in maw ci ci, bang mahmah la hong gen lo kuaman. A gen ding gen ziau leh ci. Tua teng ta ka phone senpi thei, senpi suak in ah, tua ciang a, tentan kah bang a le sisit khong tentan kah khong kisam kik in, tua teng ka man khit uh ciang, nungkal lam deuh a, hia Friday ni, go giak zel Friday ni ciang pen ken phone sum thun den in ah, tua ka phone sum thun a beina hiam cih et sawm, ka et sawm le ki-en thei ve lo, SIM card si cip e. Bang cih ning ci. Tua pen tua a sia zong bel a tentan kah nai lo lai tua zong. A cianga bang cih ding ka hiam aw ci. Tua cianga tentan kah ding mun bel thei man sam, thei man sam ina. Tua cianga pai in ka phone si, na phone na va laih seisei, tentan kah cianga, tentan kah na nu kianga, hih IOM te kianga hehpihna tawh gensak in, medical check up hong sam kha leh, tua khawng vai poimawh om kha leh ci kei zong ngen ina. Tua cianga tua tong, tua teng tong ngak ngak, ngak ngak ina tua cianga sisi kilang kisam mahmah lo, kisam mahmah lo, tua cianga kei zong ka lungnuam lo ina, IOM te WhatsApp ina, tua ka WhatsApp cianga la en mahmah lo, en mahmah lo, tua cianga zan ni le ni ding la Monday ni hita, tua medical check up a tawpna te pai kei leng la kileng thei lo ding ci theihsa hi cianga, kei zong bang ci lai kha, ka lai kha la dawng lo, tua leh Friday ni en lai phot ning ci, tua tawh ihmu in zingsang tho nai lo, zingsang ka tho ma phone hong pai ina, ui, hong call thei ta, hong ei lungdam hoih ta keng ci kei, amau zong hong ci kei na, tun hong pai man uh dia ci he, pai man mah ning ei ci na, mumang phelphel pi a. Kisil saisai, kisil saisai ning hong pai ning, tun America check up pai nung ci pai. Ka tun cianga a ban a ban a siavuan tengin, ui, no maw tua phone kicall thei lo pen. Lai hong khak kei zenzen lecin, kong contact thei lo ding na le nuak kipelh ding ahi ve maw hong ci kei na. Tua cianga kei zong amau bang le lungdam ko kei. Ka lungdam na ning zong thei tuan lo in kei lungmang luai cianga. Ci dan hi na, hi ciang Topa in tonpihna masa penpen na, nisim nasepna mate, i diakdiak na khangnote a dingin na, i sep i bawlna khempeuh ah sum kideih teng mah maw. Nasepna sum pen i kisap penpen ahi hang a masa in sum sangin mate, sum le pai hong pia Pasian namba khat a koih in ah. Tua ciangah, sepna op ding pen haksa mahmah, a hang haksa mah banga ngente ta leng zong kingah maw, a ngenten ngah ding a ci mah bangin ah, ngente ta leng zong kingah in tua ciang, i nasep lai buai pipi mah a mate, i zun va tha vat ning ci thi thu le lin lamte kiangah, ekbuk khongah, restaurant te a sem, an sai a sem deuh te a ding a bang thungetna pen dai lem buk hi pai na, tua lo, mun dang om lo maw, mun dang om lo hi na, bang a lo, i hihna bangbang a, i vai teng a ngiat in ah, bang a le, kei bang hi nang leng ding ci ngen ngei lo. Topa tuang lengsak in, gamdang paisak in ci zong ngen ngei lo hi na. Nang a ding ka hi te bang ngam kei. Pilna la nei lo. Mi bang a la bangmah nei lo, na sap theihna bangmah nei keng. Cia ding ka hia le lampi hong honsak in la, a gamla zaw a nangmah na ka sep theihna ding ahi le la lampi hong honsak in, nong lampi honsakna bangbang a kalsuan ning ci na kalsuan ning. Vai khat peuhpeuh bang a le aw, cia ding nong deihsak le la lampi hong gelsak in ka cih lenlen ciang lampi hong honsak khat vei bang ka u nu sia ta ka nau tawh cia ding ci vanleng ticket ka lak ni ding lian uh ka paikhiat ma un hong kikhawl zuin ten khawl lian in tua ciangah, aw, Kawlgam a pen cancel leuleu tua pana nungah kan ni ci, kan ni a vai khat peuhpeuh hong gelsak Pasian in i kan hang bangmah kian om lopi. Kei bang ka ut a kan ngiat lo ding ci. Kei ngimna maw. Kan ngiat lo ding na vai khempeuh bangmah haksa zong hong gelsak ding Pasian ka len ding a le hong gelsak ding, gamla zaw ka tun ding le Pasian hong gelsak ding ci bek tua kalsuan ngiat hi na. Tua ciangah, ZRC a kan sin ni hi bang a le Gmail te khong pia kai ciangah tua kan sin ni bang vai khat peuhpeuh hi kha le ci kei zong Friday ni a gel khon Sabbath ni a pai kawm ni lai hi a, kan suak ni cihna khat ka gel van, gel lian tua na ka gel lian van le Friday ni kikhawl leuleu cih dan lian hi na. Vai khat peuhpeuh mate, Pasian tungah Topa na deihna bangin kalsuanpih in, Kawlgam hoih na sak le ciahsak lel in, kua ding hoih zaw lampi mun khat peuhpeuh om le zong hih lai mun pana hoih zaw lampi ah kalsuanpih in ci-in Pasian kiangah thu ka ngetna hi. Hihna peuhpeuh ah thop mate i upna kha suah lo in ah haksa mah ta leh hih dinmun ah pen Pasian i upna mah la hih thuman thutak i muhna i kha suah leh pen hun haksa zaw ah pen na kha suah lo ding i ciangah hih mun ah a baih zaw mun ah mate Pasian tawh kinai semsem dingin mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Mungbawi nang zong mate nang lungsim a om bangbang. Lungdam ei ci banga hun nong piak uh. Gen vel siam keng na, a ngaihdan na siamsak zo vo maw. Kei kai level nipi ni kikhawm i khol lo maw. A yang leng kuan ding ciang vel kikhawm tangtang sa. Tua Sabbath ni om nuam lo zong keng na a ngah ngei lo nget kha cia. Ngah khak ciang vel a giak tangtang ma pai mai ning kei bang. Gen ding vel tam mah yang gen siam keng na ko gen ding kicing mahmah na. Hih tak om teng lawm teng lawm lukua teng kong gen nop i om omna Pasian masa koih leng ci ken ong hanthawn masa ing. Tua ciang i sep le bawlnate ah Sabbath op tangtang mah na zong un ci ken vaikhak pha ban om ing. Tua ciang nu le pate, naute zong na vekun phuang mahmah nung, lawm le gual teng zong phuang mahmah nung. I omna ciatciat a thu kingsak ni. Gam thumna kimu ngei ngai ni maw ci vaikhak nuam ngei tua teng hi ci. Kai le lungdam ei mate. En Lian Nu Cing pen i pawlpi ah la lama Pasian i talent piak zangin ah tua ciangin ah Sabbath off tangtang a etteh tak mahmah Pasian nasem taktak hi maw. Tua khit ciangin ah ama nuntakna zong nungak khat dingin ah nuntak siangtho paubang het lo hi a la tawh. Tua khit ciangin ah hiah Mungbawi zong pen lasa thei mahmah ahi ve maw. Amah zong off zel, off lo zel hi na, a nu pau na ci fang maw. A unau na mate. En tua a sanggamte hong nusiat, pano hong nusiat cih bangin ah mate lunglen khuangaihna zong tampi om ding, a ciah sawm uh zong hun zong tampi om dingin ah gam thumna zong a ngen khol lo de, den ai cih mah bangin ah Topan hoih a sakte a na puak mah hi zel mate. Ei pawlpi pan a khualta i theihna, khualta pen US a a leng ding, a leng kuan a thungetna, humsel a thungetna a bang ngensak nuam na hiam a cih leh ka UN a manlang luat loh nading ci pong mawk in a, a hiang a manlang taka leng vingveng se in a, i nget loh beuh kingah thei na maw. Ei, Topan thupha hong piaksak hen la, Nu Cingte unau pen Topan thupha hong pia in a, Australia a leng ding, Adelaide maw, David King te omna suak ve mate. Ia Siama Niansi te, Cingmuante mate, tua Cheras a te ei zong in a, nih le thum ei mi zong om in a, zong nuam mahmah ding, hi bangbang hi leh, Malaysia ZAC pawlpi bel hong phawk mahmah nuteh. Ko zong hong phawk ung maw, ko zong hong phawk ung. Himah leh, hih banga i pawl cin nading pen, Tulsa a ten zong ei zah pha zo lo ding e maw. Ei pen hih tengah nuam mahmah in a, zong hong kiphawk mahmah hi ci hong gen nuam ing. Topan thupha hong piaksak hen la, gam thumna leitangte sik in a na nuntakna, zi le pasalte i zong in a Topa a ding in a innkuan maw, muanhuai tak le nuam tak Topa makaih maw, nuntaknate Topan hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat neisak ni aw le. Aw ka Pasian Topa, lungdam ung ei. Nangmah lungduai taka hong ngakte a hun ciangin ah Topa nangman lampi na honsak zel a, mihing zia le nangma zia Topa kibang lo in ah khat veivei ciangin ah ka thum ka tau hun uh tam a, aw Topa Pasian nangma zia tel lo in ah Topa Pasian ka lehpai nop hun zong tampi tak om hi. Himah le Topa kote a dingin ah a hoih pen a tel ka Pasian, tuni in ah Nu Cing le Bawite Topa nangman thupha pia in ah haksatna tuamtuam zong hi Malaysia tung tuak kha himah le Topa nangman kem in ah Zingthai ciangin ah Topa Pasian gam thumna a leng thei dingin ah nangman lampite na bawlsak a na gualzawhpih manin ah lungdam ung. Topa nangman thupha hong piaksak in, Topa nangman hong kepsak in. Gam thumna ah Topa nangmah hong it hong zahtak le Sabbath ni ah Topa Pasian aw citak taka nangma biakpiaknate pia a Topa Pasian nasep hoihte le sinna hoihte Topa Pasian aw nei bek tham lo in ah Topa nungak tangval ahih mah bangin ah Topa amau tawh a kilawm a kituak na deihsak Topa zi pasalte zong guan in ah innkuan nuamtak Topa a din thei dingin ah nangman na tanote thupha hong piaksak ta in. Nangman hong kepsak in. Topa gam thumna ah mi tampite in ah nangmah hong phawk lo hi mah leh amaute in ah nangmah hong phawk a nangmah adingin ah citak ngiat a migilote le Topa mi thusim lote tawh kikhawl lo a nangma thu sung bek nopsakna le nangma thukhamte a lungngai tawntung na tanote ahi theihna in ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Hong nusiat hi taka u le naute zong pawlpi mite khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak a hun khat ciangin ah gam thumna lungdam taka kimu thei dingin ah Topa nangman lampi hong bawlsak in. Kote hi taka ka om sungin ah zong na Kha Siangtho in ompih a nangma na ahi theih bangin ah ka hih theih bangun ah Topa Pasian aw mapang teka nangma adingin ah Topa nong pai mateng phatuam ngai taka a sem thei dingin ah na tanote nangman thupha hong piaksak ta in. O Topa Pasian aw na tate zingthai ciangin ah mawtaw tawh a paina uh vanleng tawh a paina uh ahi zongin ah Topa a vai khempeuh a case ahi zongin ah Topa hihte khempeuh ah na Kha Siangtho in na ompih a na makaih tawntung nang Jesu min tawh nangma khut kong muanhuai suak kong ap hi Topa Pasian. Amen. Le, lungdam hang ei le. Membership transfer, no? Lungdam ei le, na pai va le.